PGR, VGR eviction pleng nangji pu kachesong ke 2024 aningkan pen lo, 2024 aningkan pen lo nangkachesong. Ta pini arni anta plengpedetlo. Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon CEM Tuliram Ronghang akehai lapen Assam a Chief Minister Himanta Biswa Sarma ta tame kachechak abatai batai lo, seta pini arni anta plengpedetlo. Labangso keplengple aphuthak pini dak nini apharman la Jakhong achiklo throk lapen throksi dak Diphu rongsopi laso ingjarkap, dak arum lo dak kachesong kebi nangkok athe abang lahelo. Pini labangso achatai pen abangke sorkar aphan klardak abirta, klardak alamthe kapachini kangtung ke lahelo. Non pen anpar abangke kachesong abangphu abangphi atum pen abangke Karbi Anglong Autonomous Council punon, Assam a government punon, talks matangte kachingki kachingvai aphan abangke nelitum ke ning hanghelo. Matangte kachingki kachingvai chot aphan abangke nelitum ahin pen abangke ning hanghelo. Non nelitum ning kehang abangke lahelo, chak-olo, nangtum cement atangpiklo, nelitum aphan kroi meme alam nangthanpiklo. Seta non abangke nanglitum la PGR arlo lapen VGR arlo nangtum kaparu dam, hem kaparu lapen aron re pen kedo atum aphan katharli halaso angthek abang nangpaklanglo. Hala klangkle tik abangke nelitum ahin pen ke chingki nangpo abangke nelitum ahin pen ta angthek abangke nangchepaklang tungtelo. Nanglitum hadak keklem kedam nangchenglo pulo tangte laso aphi atum kachingki kachingvaiji aphan abangke kangkam chejor nang. Seta laso aphrang abangke kachingki kachingvai aphan lok abangke nanghang nanglo. Hai klardak alamlo. Lasi pini rat aphan kapachini kangtung ta lahelo, Tuliram Ronghang akehai rat aphan kapachobai kopilo. Itum langdam nang, 2024 aningkan laso PGR arlo hur chodut KSA klembangphu atum aphan, kachesong atum aphan aphu aplang along ketheng avi pili sen pen rat thurpak chesonglo. Laso aphi dak Diphu rongsopi along song kedo-an rat chari jutang dhorom asong pirthe kethek kere achu arak do-an aphan hangthai pen dak kachingvai along ke alangli methangsi pherangke athengno lamchak chipilo ke. Eviction abang klempo. Laso aphi abangke Guwahati High Court along hala kiti kebe atum case pidamdetpo alam pen kapatenton kapatenton pini arni an. Non abangke a case nangjut sukok. Guwahati High Court pen lamrai pithudet. Non abangke la kiti kebe atum abangsi non ke council circle office asai, office asai hem along damsi lake PGR kali pu alanglitum jongsi paklangdam thekthe pulo tangte council pen katharli ledet nangji alam ke thangta avelo. Tangte non halahai akiche kebe atum dak ke PGR alongle kali pu alo paklang theklo ma? Thekthe. Alo pidam thekthe latum. Ante kopi ahormu, kopi akertang si laso a-council along kedokoklo lale pini arni anta eviction abangke mate kedet ke. To theklongledet pusi nelitum abangke, thangbak ave lapuson talks pu abang hala ke itum chingvai pangtar asonsi mandetlo. Chingki pangtar asonsi mandetlo, lasi itum ke totally state government lapen non la Karbi Anglong Autonomous Council pen kachingki bom labangso talks abang lake totally itum fail pusi declare nangkoklo. Fail apotsi Karbi Anglong atok ano kedo arat atum do-an tame lake nanglitum anuttin aphan tame pini jongsi dak nelitum kachesong apinpo atum along jongsi abitung atum dak jongsi nangni dun ingtungte pulo dak nelitum along nangchesong vek ne pu alam ave. Anuttin ta amethang ahongjai do, amethang achatai do, amethang ahem tikup do, amethang asong ahongjai do, anuttin aklem rep chesong rep oi. Akesung ke isivet mati. Kachesong longle phelang apharman kachesong pulo dak la Litsong Rongphar atum achatai alongsi kachesong, ba dak Angtong Ingti Kathar atum along bak mane Mongol Lekthe mane Harsing Hanse mane Edison Tokbi atum achatai along veksi, laso abitung along veksi kachesong ne pu kali. La kachesong jasemet pet jongsi pini pulote anuttin abang puta Karbi Anglong atok ano ke East West nahok ta rong rup tin achesong jam tame lo, anuttin ta asi angtong chepat do tame lote kili nai adim abangke isivet lo. Lasi lason lasi laso apotsi itum abangke talks abangke fail lo pusi itum abang declare lo. Talks fail pu dak ka-declare along abangke Karbi Anglong along kedo-an atum abang anuttin akachesong ingsamjin pen koson kopi abidi ma kachesong ke lake anuttin aphan atovar thuphun lo, anuttin achesong melo lapen chesong nangpo pu abangsi nelitum ahin abangke choningrilo. Lasi pini lethot abangke sorkar pen kopima keklem nei abangke keklem kapangkre ason dokoklo, konane katheklongle dokoklo, konane ilitum ta nane kachesong kangtonkok apotong keklem kapangkri ma pu ephan tong mate non nanglang thurop na pu pu sar halaso abang ta do lasi ilitum ahin pen abangke man pinei pilo, inghong nai han inghonglo, chekroi nai han chekroilo, chingki nai han chingkilo tame nelitum hala abangke apor pi thekthelo pusi talks fail lo, lapuson kachingki pangtaret abang chingki thekthelo, lasi pini dak la Diphu along labangso sit-in demonstration kedopon labangke pini ladak itum pen pini bang phokep throkkep si ilitum kedo. Pini abangke the adim kisi kedang konatsi kachika kachesong kapangkang niponji ma pu halaso adim along ta jasemet pen hadak le itum abang kecheng kachesik adim along kali si kaprek adim along si chesik thunang ronglo. Lason thotsi pini abang chesik chedang si pini abangke the arni abang pini kapangcheng chot jasemet pen kachetoji abang penap si ilitum ahin pen jasemet kachesong kechengpon pu pini lapen penap nini apharman si dopon pu lasi ongdung atum ke penap si nangpale itum si kedoji. Lasi penap nangpale dun un-e pusitame kachesong achatai along nangli un-edet ma halaso abang lamthe chepaklang kre dane pule rat social media achatai along punoi ba kaprek kaprek achatai along punoi labangke anuttin tame labangso lamthe abang chepaklang re pu hala abangsi ilitum ahin abang ning theponlo ala kali jasemet ke anuttin along ta laso arpu kedo kedo edo tema. Lapen adunthu abangke non la ilitum chiklo jon phli jon pho apor dokoklo, chiklo jon phli jon pho isi adak dokoklo pusi la non nelitum kopima kachesong keklem kedampon labangke jasemet lake kachesong kechenglo pu halaso angthek kapaklang chot labangke. Kachesong ke non le itum abang asuri surmi armung le dengphlum ta chok, non male hunger strike dengdun ta chok, non male indefinite sit-in demonstration dengdun ta chok, non male itum choche junje pen chenglok arni hot hepin pen ingni thip kachesong konglong rui chesong non male dengthip ta chok. Sitame chiklo jon phli jon pho adak dokoklo apotsi non abangke rat aphan ke kechenglo dei ho pu halaso kapaklangji angthek chot la pini lapen penap kachesong abangke. La chiklo jon pho throk adak dokoklo, rat atum puthot thu isi kachesong atomon kapajap kechengthu, kachesong kacheto labangso atomon kapajap ponji abang jasemet pet lake isi kachesong kecheng arje chotlang labangke. Kachesong kecheng arje chotlang, kachesong kecheng atomon si jasemet kapajap abang kecheng chotlang. Penap penapdik pen jongsi laso dak adi pen jongsi lapu isi klem ponbompo, ingsamjin pen chesong ponbompo, lang ponbompo, laso dak adi pen jongsi thangta sorkar pen jongsi keklem kedam kapangkre dokok pulote Karbi Anglong along kopine prekjek ingsamjin pen kopine thedung kachesong along Karbi Anglong dopo, lapen halaso along jongsi mane adak adai enai pun halake sorkar, Assam sorkar lapen Karbi Anglong sorkar atum sa abang adai enai lake nelitum aphan pi apotlo nangtum chesongdet pu ta langne pu akam ave, nangtum pi apotlo arjapdet pu nangne pu akam, nelitum ke klemlo pulo tangte klemnoi, itum ingsamripo. Amut pi alam ke la chot lasi. Lapen adunthu Karbi Anglong arat along jongsi khei kachinghon amen pen jongsi nelitum aphan keklem kedam aning nangkangsamse, keklem kedam kelele pu jongsi mane itum nangtheklong pulote ladak nangra nangpakengnoi, nangjatnoi, laisonlo. Lapen isi abangke khei kachinghon pu amen pen ilitum aphan nangka-criticize dun, ilitum aphan nangkangsaidun, nangkaningjedun nai pudun tot, la-an pin jongsi itum kechokchedetlo pulote hala kachesong abang le nangchebai thurong-oi. Pini dak longle phelang atum, pini Angtong Ingti Kathar atum, Litsong Rongphar atum, Mongol Lekthe atum, Harsing Hanse atum, Edison Tokbi, Biso Teron atum jongsi pini kachesong along jongsi konane akelele jongsi dokok pulo tangte Litsong Rongphar la-an khei kachinghon pusi lamthe chepaklanglo tema apo apo jo. Lasi la-an pin pulo tangte Litsong Rongphar, Angtong Ingti Kathar ko-an ma kachesong lapen ansosi chesong thudidi pu abang le ningje thunoi, lamthe chepaklang thunoi. Tame la kachesong aklam along akeng pak chibi haihe, cheklang haihe, arje ave atumsi pini nangli lamthe si nahok, arje amumang theklongle pin kachesong akeng along klam along keng pak chibi ave pin atumsi pini pirthe alam kaningje pu hala abangke kalidet nangji lapen hala abangke ilitum abang ta konane konane ke arju ingtungde. Apotsi ahok hak khei kachinghon aphansi kapathe lapen karjap lamthe chepaklang, ning kangsamse chepaklang pulo tangte tochok netum chokchedet apot netum ansose klemoi, netum ansose chesongoi, nelitum ta tangthong di, alanglitum alongsi chesongpo, alanglitum alongsi hirjume pipo, alanglitum alongsi charli unthupo nelitum ta. Lasi halaso abangke kachiputhot pen anpar me kachinghon lapen kachepathe abangsi pathe nangpo, keklem nanglang, kedam nanglang lapen kapachun nang ajak dinglen lang tema, halaso ningsa anuttin amatha repo pusi hala abangke ning thepon lasi, labang non kachesong mai, kachesong kechengpon arje, kachesong kechengpon isi angthek chot nang lake. Nonsi atomon kejap kecheng lang si, atomon ke kapajap kechenglo non pen. Lasi komane aphan kelangrem, komane aphan keputhot, mane puchoi pudali, along asai klemnoi, pachunoi, netum ingsamripo.